Noj mov tag ces wb rov qab tuaj mus yos chaw plag na tsoom phooj ywg na. Pog ces tuag mas. Liab, liab no. Tsoom phooj ywg na, txiv ntxawm Tooj Pov wb tuaj yos chaw plag ces wb tuaj txog nrad ces pom ib pab liab coob, wb tsis tua liab na. Wb tsis tua ces liab khiav tag ces wb tuaj txog no los pom tsob txiv kav laj nyob no npua teb noj kawg, kuv coj nej mus saib na. Tuaj txog no no pom tsob kav laj nyob no npua teb noj kawg. Npua teb xa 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 du lug li qhov nej pom no rau puag pem no na. Pem tej no ces yog npua teb noj xwb tej no na. Rau pem lub hauv paus no npua teb noj na. Npua teb noj mus rau sab tod thiab tiam sis mas ntxhov ntxhov es tsis pom zoo na tsoom phooj ywg. Tsob kav laj nyob rau saum no na, nti lawm ib pliag kuv mam coj nej nrog kuv thiab peb mus saib na. Tsob kav laj nyob rau saum no lawm. Cov kab npua teb ces los rau pem qaum kav laj no, no los na. Ces peb sawv daws nyob no npua teb noj pem no, xa xa no rau sab tod thiab du lug na. Tsoom phooj ywg na, tsob kav laj yog tsob no na. Txiv kav laj yog tsob no na. Ces cov txiv qaum poob rau no na, txiv qaum poob rau hauv ntxhov ntxhov no na ces npua noj, npua noj hauv tej ntxhov ntxhov no xwb ces koj tsis pom na. Koj tsis pom ces yuav tau mus nyob hauv no na. Ces hmo no ces nej sawv daws ua siab ntev nrog kuv nyob ntawm tsob kav laj no na, pas tis kuv khawb chaw pw hauv no na. Kuv qhov chaw zov yog qhov no na. puas nplooj tib si, khawb tau chaw tib si na. Ntxhov dhau ne, ntxhov dhau ces nyob hauv no thiaj li pom pem tej no na. Nyob hauv qhov chaw pw, kuv qhov chaw pw yog qhov zoo no na. Kuv khawb lawm qhov chaw pw rau no. Lam pw hauv no na. Pw qhov no ntxhov dhau ces pw hauv qhov ti ti no xwb rau qhov tias tsis muaj chaw nyob lawm. Pw ntawm no ces ntsia txiv qaum. Nyob ntawm no ces ntsia ces qhov txiv qaum poob yog nyob kiag rau pem qhov do do pem no ntag. Ntxhov npaum no xwb los as. Nyob kiag hauv no ces txiv qaum poob, txiv qaum poob kiag ntawm no, poob kiag qhov no rau pem, pem lub hauv paus ntoo no. Zaum no ces twb yuav tsaus ntuj na ib tsoom phooj ywg, twb yog 5 moos tawm 5 moos 30 na. 5 moos 30 kuj tsis tau muaj dab tsi los li thiab. Cia peb nyob hmo no mus rau tag kis kaj ntug seb puas muaj tsiaj dab tsi nqis na ib tsoom phooj ywg na. Kuj muaj li ob peb tug nas txheeb tuaj noj noj thiab. Tsaus ntuj os. Khuv xim kawg ib tsoom phooj ywg na. Npua teb los tiam sis npua teb los txog pem toj no xwb xyov ua cas npua teb cia li khiav rov qab lawm. Cua ntau zoo kawg thiab na. Los ib tug na thaj tsam li uas me kawg ces plaub tau na, loj kawg ces tsib tau xwb tus no na. Los ib tug, los txog ntawm txoj hauv paus kav laj no ntawd sab tod thaj tsam li peb plaub mev xwb na, nws cia li tsis los, nws cia li los nres nres tom tag ces cia li dhia ob plhaw no tid ces ncaj qha tim roob thiab. Nws los tim roob puag tim no los na, los puag tim no los no na, ces nws rov qab no tid lawm, khuv xim tshaj plaws li. Nyob zoo sawv ntxov rau tag kis no ne tsoom phooj ywg, tag hmo ces kuv tuaj zov tsob txiv kav laj pem no na. Zov tsob txiv kav laj pem no, ces nag hmo thaum yuav luag tsaus ntuj uas qaib nce chaw pw tag nrho ntawd no yom, ces los ib tug npua teb na, los thaj tsam li uas plaub tsib tau tej no. Los ces nws los sab tid, nws los sab tid los na. Nws twb los los txog ntua pem qaum hauv paus kav laj thaj tsam li peb plaub mev xwb tiag, nws cia li tsis kam los lawm, xyov yog ua cas. Nws cia li nyob nyob pem pliag ces nws cia li dhia rov qab kis kuag puag tim ub ces rov qab qub qab lawm. Cua ntau zoo kawg, cua ntau zoo kawg tiam sis mas xyov yog ua cas na, nws xoom xais los xyov yog ua cas, los yog ua li luag tej laus hais luag tsis pub rau yus noj na tsoom phooj ywg. Ces thawj hmo wb tuaj xwb ces kuv yeej paub hais tias tseem wb pw ob hmo peb hmo los wb yeej tsis khwv na, rau qhov tias thawj hmo xwb ces pw xwb ces thawj hmo xwb ces kuv twb paub lawm yom, tiam sis mas tshuav tus txiv ntxawm Tooj Pov ces kuv xav tias tseem kuv tsis ntsib los tej zaum tus txiv ntxawm Tooj Pov ntsib no ces tiam sis mas tus txiv ntxawm Tooj Pov los kuj tsis ntsib thiab yom, rau qhov tias nag hmo kuv mus tod los kuv mus ntsib sai los tsis laib tua thiab na. Thawj hmo ces ntsib tsaug ces nag hmo hnub hmo ces ntsib, nag hmo tsaus ntuj ces ntsib sai ces nag hmo ces npua teb los no ces npaum nkaus li lawv tsis pub rau yus thiab ces tsis ua cas. Peb mus saib na. Nag hmo ces kuv zov tsob no na tsoom phooj ywg na, ces thaum qaib nce chaw pw tag nrho nas tuaj dua kiag ntawd ces npua teb los sab tim no los na, ua khaub thiab ua xyoob nrov nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj tim no los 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 ces hauv no muaj ib tug kwj deg na, ces nws twb los hla kiag tus kwj deg ces los kiag rau pem qaum kav laj pem no na. Ces nws cia li los phov kuag kuag pem. Tha ma das mas nws npua teb los mas tha ma das mas los txog ntua ces nws cia li ncaj qha los no ces los yos txiv qaum noj xwb na, tiam sis mas nws los txog pem ces nws cia li los phov kiag kuag kuag nre pem, phov kiag kuag nre pem xyov cas tib pliag xwb ces nws cia li rov qab dhia kiag pluag zoo nkaus li nws ceev na, dhia kiag pluag tod ces cia li rov qab nkuaj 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 no rau puag tid, tsoom phooj ywg. Khuv xim kawg. Xu no tuaj ces yeej ntsib kawg tiam sis mas tsis khwv na. Tso peb mus nam txiv ntxawm Tooj Pov seb txiv ntxawm Tooj Pov puas khwv li cas, yawg los ib hmo thiab xwb. Sawv ntxov no mas nas noog quaj noog ntws xwb. Tuaj nas tuaj noog mas nqa phom cua thiab phom veej los yog phom 22 tuaj es maj mam nkig tej hav khaub no tua nas xwb mas ib tsoom phooj ywg. Ntshe ib sij ib phom nas xwb, ib sij ib phom nas, ib sij ib phom nas xwb. Kuj yem npog luas no thiab mas nas thiab yij mas hu, nas txheeb mas quaj noog ntws xwb pom kev kiag. Plas ib hmos tsis pom dab tsi na, ces los txog ntawm chaw no ces los rauv tau taws ntawm no tos tus txiv ntxawm Tooj Pov los saib txiv ntxawm Tooj Pov tua puas laib dab tsi los rau wb ua tshais xwb na. Paj taws ncho tuj tauv raws tej me hav, hav no ua paj taws ncho tuj tauv puag nram ub. Muab phom cia rau mas. Phom pheeb no. Nab phom koj ces cuam pov tseg mas. Coj pem kho tooj. Ob niag nkaus na. Ib niag ces nyob ntawm qhov ntawd, ib niag twb phov nram hav, niag nram hav twb puas phov niag ntawd xwb ne. Yog phom xov daig no koj caum mus koj puas laib tua mas? Koj tua kiag qhov twg mas yog koj na? Tua kiag ntawm phab pob zeb ntawd pov xwb ho, es tom qhov nws noj noj cov nplooj txias txias kuv nim ntawd xwb ho. Koj nim pom rub rub hmab na. Kuv pais tom no pais txog ntawm cov pob zeb ntawd ces tsis hnov lawm, kuv hnov kuj kuag nrad kuv saib cov liab nrad, cov liab los mus ib co nrad xwb no yog. Kuv nkag kiag lub qab zeb, tawm kiag ib tsob xyoob ces kuj kuag no ze tsis ze, no ntawm ob tug ntoo ntawd xwb. Ub, tus no tsis yog liab li, tus no sai li os. Tag hlo phom xyoob twb co kuv ntawd lawm tab sis thaum uas kuj kuag no ntsiag kiag xyoob co ces nws twb plhaw saum pob zeb na. Ces nws pais kiag ib kis peb niag rau tod lawm ces phom xyoob co, xyoob co rau tod lawm. Muab phom tso kiag los tso tsis laib, tso tso tsis laib, tso tsis laib ces kuv muab tso tso nplig ces mam laib ces kuv mam li, kuv tsis chaw kiag qab xyoob nrad pais ces cia li ua cov nab nkag chaw kiag nrad pais kuv xav tias ub, txawm nws nce no ces nws dua saum pob zeb lawm ces kuv tseem lawv kiag nws qab no ces taug kiag kis peb niag tod ces kuv nqes kiag hauv av ib theem av ces Tau ib siab cov nqi tso av ces txog kiag tom qhov neeg uas noj hmab ces tuag no pem roob xwb. Ces kuv nyob nyob ib pliag niag nrad tsis kug nrad xwb, ib pliag tus nrad puas los na, nyob kuv hu xov tooj rau koj tas los tsis los li ces kuv thiaj lawv nws pem qab, lub qab zib koj hais yog, lub qab zib koj hais yog uas, yog uas lub cau nyom no li qab tsev dej hauv saw pw. Yog mas, hauv du lug mas. Muaj ib lub pob zeb loj tsawv sai nyob saud pw pw saud mas. Lub ntawd mas tsis loj, phua vam txaus nkaus tus sai pw xwb. Lub sai pw. Lub qab zib loj ib yam li npaum qab tsev dej no. Koj puas thaij los mas? Qab thaij, tso ntxiv qab thaij. Koj tso ntxiv sai thiab. Tso ntxiv sai thiab. Kawm av du lug xwb yog. Nag hmo koj twb tua ob phom, tua tsis thau saib ha. Tua qos thiab. Nag hmo thaum tsaus ntuj zuag ntawd los tiam sis mas cov tes nws los txog pem hauv paus kav laj xwb, nws twb tsis tau los txog nram no, txog pem ces nws pheej los ua khib khuaj khib khuaj pem ces nws cia li ntse ib pliag ces zoo nkaus nws cia li dhia ob plhaw rau hauv kwj ha tas rov qab pais, kuv yeej cum kuv qab puag tid. Lub pov roob no koj pw sab tom no, pw sab tom no mas. Pw kiag ntawm qhov koj mus es koj mus xauj xauj es koj es qhov tu zog qhov no ces kuv mus koog xyoob hmab tsau tsau pem no na yog. Ces kuv mus lij kiag koog xyoob hmab, kuv khawb ib qho chaw hauv ko tab tom txog kuv pw ces ntsia ntawm pem ntxhab ntxhab no pem kaj taw lug xwb os. Tsis, tsom teeb tau tsaus ntuj ne. Yog nws los ces, yog nws teg los nws cia li ncaj qha los nram hauv paus kav laj no mas twb tsis taws teeb tua na. Thiab xub no wb tuaj pw thawj hmo saum xwb kuv yeej paub tias wb pw mus los yeej tsis laib tsi os. Tiam sis mas tuaj txog ib zaug es lam plas xwb, yog kuv xwb kuv twb mus tsev thawj hmo. Kuv npau suav tias hluas nkauj nrog kuv caij los cav, hluas nkauj xuas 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 kuv tas hluas nkauj pais yeem ne. Tsis laib na. Kuv wb tuaj pw, npau suav tias hluas nkauj xuas xuas kuv tas hluas nkauj pais yeem lawm no. Nag hmo kuv twb yuav luag hais kom wb pais tsev, kuv twb xav tias mus tsev, kuv thiaj hu vau rau koj ob peb lwm tiam sis koj tias txiv qaum du dhau no ces kuv thiaj tias kav liam mas lam mus nyob no. Ces kuv twb hu txog nraum roob saum kuv twb hu xov tooj rau nyab, kuv twb tias tsis muaj siab nyob li, xav los tsev los pauv sij hawm xwb os no. Nyab tias nraum no los tsis muaj tsi thiab, yog tias ho pom chaw pla ko los pla ib hmos tag kis neb mam los los tsis ua cas no ne. Ces kuv thiaj lam los xwb, kuv twb yuav luag hais rau koj tias kom los tso wb hloov sij hawm pais tsev no tiam sis mas Mas tiam sis mas luag tsis pub rau yus ces txeev koj nyob na Tooj na. Nws sai tod ces yog tsis ntse na, qhov no ntawd tus ntoo no xwb na, ob txoj xyoob ntxhov tus nkaus av, tus ntxhov puag saud, ces kuv pom kiag ob leeg xyoob co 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 no rau tod na, thaum kug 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 no ces kuv twb xa hauv pawv, xa saud pawv, xa hauv pawv, xa saud pawv, ces ib pliag mam li pom ob leeg xyoob co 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 no ces tsis pom li rau tod lauj. Thaum nws nce kiag saum pob zeb ces ntsia to na saib na. Ntsia to hauv koj thiab. Ces kuv phom txoj phuav, kuv mam li caum qab na txoj phuav cas. Tshais no tsam wb pais tsev na. Noj kub mov xwb. Kub mov ntau ntau hauv lauj kaub ib lauj kaub ho kuv twb tsuav ib qho na. Noj tam ntawd noj tsis tas. Ua nas tsau no los? Nas kos. Tam sim no ces wb kuj nqaij nas kos thiab nqaij nas tsau na, hauv no yog hau nas tsau. Saib koj cai tshais hnyuv, hnyuv nas kos yom. Tshais tom no yog, tshais no yog nqaij nas tsau pleev quav xyaw kua txob ci na. Tshais no yog hnyuv, hnyuv nas kos. Hnyuv nas kos ces tsis koj, cov ua ib lub ib lub tseem nyob koj ne. Koj cav hlob lawm na. Xev xev os. Tab tiag tiag yom. Puas iab? Hnyuv nas kos tsis iab yom. Siav na, tsoom phooj ywg nej sawv daws los nrog noj na. Qab dhau, lig thiab tshaib plab thiab mas. Qab tshaj plaws ces phooj ywg. Mus xyoob dhau dhau. Hnyuv nas kos yom. Hnyuv nas kos mas mas tiag tiag li, mus nkaus hnyuv npua xwb. Thaum ub luag tej laus pheej mus khawb nas kos los ua neeb no xwb, yus kuj tsis tau paub thiab. Nas kos ua tau neeb thiab cas. Ub, nyob hnyuv nas kos xwb xej npaum cas. Cov phooj ywg los nrog wb noj nqaij nas kos, hnyuv nas kos ci thiab nqaij quav iab nas tsau. Noj me ntsis tshais tas ces mus na tsoom phooj ywg. Tshais tej chaw no nyob mus hnub puav mam li rov qab tuaj dua lawm. Muaj. Mus na, nej sawv daws caum wb mus qhov no nraud seb puas ntsib ub ntsib no na. Taug kev mus thaum yuav ntsib los yeej ntsib kawg thiab na. Tsoom phooj ywg na, zaum no ces txiv ntxawm Tooj Pov kuj los txog ntua nram teb no ces kuj los so nram teb no. Sab kawg li, txog ntua nram tsheb lawm ces coj nej sawv daws thiab peb mus tsev na. Kuj ua tsaug ntau rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj cov ywg lub sij hawm muaj nuj nqis uas nej sawv caum kuv Vaj Kwm Thoj thaum pib txog rau thaum wb rov qab los mus tsev thiab yom. Kev yos hav zoov hav tsuag ces tej thaum tau los tej thaum kuj tsis tau na. Pheej txoj hmoo xwb ces zaum no kuj tsis tau lwm niaj lwm zaus no los mam li rov qab coj nej sawv daws nrog wb tuaj mus dua na. Txog ntua tsheb. Caij tsheb qhov no rau puag nrad.